7 kuvesi 1. Yona ifundeka ngolu hlobo: Sinawo njengoko la madinga zintanda, masizihlambulule kuko konke ukudyobheka komoya nokwenyama, sibufeza ubungcwele kuThixo. Amen, amen. Masifumane incwadi yethu yesibini. Isifundo sethu sesibini sikwincwadi nguLevitikus 12 verse 1 to 4. Ifundeka ngolu hlobo: Wathetha uYehova kuMoses esithi, thetha koonyana bakaSirayeli uthi, ufazi xa ethe Amen, amen. Asifumaneni isifundo sethu, sorry, uHezekile ku-36 uverse ka-25. Lona ifundeka ngolu hlobo: Ndiyakunitshiza ngamanzi amhlophe, nihlambuluke, ndinihlambulule kubunqabi benu nonke nakwizigodo zenu zonke. Ndoninika intliziyo entsha, ndininike umoya omtsha ngaphakathi kwenu, ndiyisuse intliziyo eyiyenyama. Amen. Ndiyacela ke sisebenzisane kakhulu. Apho ke ngoku ndizawucela khona, ndizawucela ke bonke aba bantu baza bonke aba bantu baza kwamkele bazohlala apha esitulweni. Bonke abantu abaza kwamkela mabeze apha esitulweni. Abayisa baba. Yizwa yena. Ndoda amakhulu.